Dumelang hle metswalle ya ka. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ya le dumedisang letsatsi la kajeno ke wa lona wa ka mehla. Rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka, ke a tshepa hore le se le atametse, le se le itukisitse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Mme hee re a tseba hore pele re qala ditaba tsa rona, ha e se mokgwa ke molao hore re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong. Rakgadi o se a phuthile matsoho a hae, mme jwale re a rapela. Ntate, re a leboha Modimo wa rona ya nang le matla ohle. Re a leboha ha re bolokile matsatsi a fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Ntate, re a o mema jwale ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Re kopa o nke taolo Jehova, re tle re utlwe, re be re utlwisise. Ka Kreste Morena, tsohle re di beha taolong ya hao, ha ho be jwalo. Amen. Amen. Metswalle ya rakgadi, jwale hee metswalle ya ka, ke a tseba hore lona le se le theile tsebe ho utlwa ditaba tsa letsatsi la kajeno. Metswalle ya ka, jwalo ka ha le itlhophile, le itukiseditse hona hore ebe le tlile kerekeng, ke kopa hee le ke le ntjwetse hore na nako eo le tsamayang ho tloha mono lapeng, le tsamaya tseleng, le ya kerekeng, le kopane le eng? Okay, ke a bona hore le kopane le ditaba tse sa tshwaneng, le ditaba tse fapakaneng. Mme hee metswalle ya ka, letsatsing la kajeno ke kopa hore re ke re qoqe hanyane ka hore na haebe ho ka etsahala hore ha o ntse o tsamaya tseleng, o tloha hae o ya kerekeng, ebe o kopana le ngwane mong a hlahile kotsi mono tseleng, o ka etsa jwang? Ke wena ena o se o iterekile, o apere hantle, o le motle, o ya kerekeng, o tshwere bebele ya hao, wa tseba ke eng, o polishile dieta, ka re ke a o bona. Jwale ke wena ena o kopana le ngwana e mong tseleng, ke ena o hlahile kotsi. Ebe motswalle wa ka, kapa lona metswalle ya ka kaofela, ha o so ka kopana le taba ya ho tshwana le ye, o ka etsa jwang? Motho ke enwa a lekanang le wena a monyane, o tswile kotsi tseleng, ha se motho a yang kerekeng ka Sabata jwalo ka wena. Jwale wa bona hore kannete o ka re o ile a wa, a ba a hlaha kotsi. Mohlomong o hlahile kotsi mona letsohong, kapa o robehile leoto, wa mmona hore o hloka thuso. O ka etsa jwang hee metswalle ya ka? Taba e ha e se le tje, le nako ya ho ya kerekeng e le ena e se e otlile, empa jwale o bona hore motho ke ena a lemetseng a hlokang thuso. O ka etsa jwang? Na o ka mo feta fela, ya ba hore atjhe nna nako ya ka ya ho ya kerekeng e kare e se ntshile. O ka etsa jwang metswalle ya ka? Jwale hee le tlo ntjwetsa hore na lona le ka etsa jwang e ntse e le Sabata jwalo, na le ka thusa ngwana eo e mong hore a fumane thuso ya ka pele, hore a kgone ho fola, a kgone ho alafuwa kotsi eo e hlahileng ho yena. Okay, ha le ntse le nkarabela, ke ntse ke mamela ka nqena hee hore na lona le ka etsa jwang. Nna metswalle ya ka, ke ile ka utlwa pale e nngwe eo Morena Jesu a ileng a etsa, mme pale ena re tlo e fumana ka bukeng ya Luka, ke kgaolo ya 30. Jwale metswalle ya ka, re tla bala temana ya 10 mono, re felle temaneng ya 17, e le hore ke kgaolo ya 13, ebe temana ke 10 hore fella ho 17. Ha ke tlo e bala metswalle ya ka, ke kopa hore le tle le e bale mono hae, le tle le e bale kaofela ho tloha ho 10 mona, le be le tlo fihla ho 17. Jwale hee metswalle ya ka, mona ha ke bala pale ena eo Morena Jesu Morena Jesu a ileng a etsa, ke bala ditaba tsena tsa pale ya Morena Jesu, ke utlwa hore ho thwe ka letsatsi le leng e le Sabata, Morena Jesu o ne a le ho e nngwe ya matlo a thapelo, a ntse a ruta. Jwale ya ba ho fihla, kapa ya ba Morena Jesu o bona mme kapa mosadi e mong ya neng a na le boqhwala, a holofetse, mmele wa hae
o kokobane a sa kgone le ho koboloha fela. Hothwe boqhwala bona bo ne bo nkile mme enwa dilemo tse kabang 18, 18 years, a ntse a qhwadile, a sa tsebe monate wa hore a phutholohe, a tsamaye a otlolohile hantle jwalo ka batho ba bang. Metswalle ya ka, hothwe Morena Jesu ile a re ha tadima mosadi enwa, kapa ile a re ha tadima mme enwa, a ba o mo utlwela bohloko. Hothwe Morena Jesu o ile a re ho yena, mosadi, tumelo ya hao e o pholositse. Hothwe o ile a tjho jwalo ho yena, a re tumelo ya hao e o pholositse. Yaba Morena Jesu hothwe yaba o mo beha matsoho. Hothwe yaba o mo beha matsoho. Hothwe hang yaba mme enwa wa koboloha, yaba o kgona ho tsamaya hantle, yaba o kgona ho ema straight jwalo ka batho ba bang, yaba o utlwa monate le yena wa hore mmele wa hae phutholohe jwalo ka batho ba bang. Hothwe taba ena e ile ya halefisa e mong ya nkareng ke ya moholo ka hare ho tempele, kapa ka hare ho ntlo ena ya thapelo. Hothwe yaba ya mo halefisa hore no, taba ena eo o e etsang, kapa le sekenne la fodisa batho ka Sabata. A re le sekenne la fodisa batho ka Sabata, matsatsi a tsheletse ao le ka etsang mosebetsi wa ho fodisa batho ka ona, e seng ka Sabata. Hothwe ditaba tsena itse ha ntate enwa a ntse a di bua, a ikhalefisitse, a halefetse Morena Jesu. Hothwe jwale Morena Jesu yaba o re hantle le mawatla, a re hara lona moo kaofela ha le le teng, ke mang ya ka tlohelang diphoofolo tsa hae, a re di tlohela di ntse di fasitswe moo sakeng, a sa di fasolle hore a di nwese hobane a re ke Sabata? A ka tlohelang diphoofolo tsa hae mono, ke mang? Tsa bolawa ke lenyora, tsa bolawa le ke tlala hape, ke mang ya ka di tlohelang? A re mosadi enwa o phetse ha bohloko, kapa o sulafalletswe dilemo tse ngata-ngata, a sa tsebe bophelo bo monate ba hore le yena mmele wa hae phutholohe jwalo ka batho ba bang. Mme jwale ke nako ya hae ya hore le yena a utlwe monate, e le hore le yena letsatsing lena la kajeno la Sabata a thabe, a utlwe monate jwalo ka batho ba bang, mme a utlwe hore na ho jwang ho tsamaya a utlolohile. Ha ke re metswalle ya ka, jwale taba ena eo Morena Jesu a neng a e bua le letsatsing la kajeno, ke ka hona ke neng ke re na ho lona, ha o se o ka teana le motho e le ngwana, kapa le ha e le motho a moholo, jwale o kopana le yena a hlahile kotsi mono tseleng, o ka etsa jwang? Mme metswalle ya ka, sena se re ruta hore re lokela ho thusa batho ha fela ba na le tsietsi eo e hlokang hore ba thuswe hang. Re ke ke ra re jwale ka hobane kajeno ke Sabata, rona re ke ke ra tshwara letho, motho enwa ka nnete re tla mo feta fela, re tla mmona ha Sabata se fetile. Haebe motho eo o tla hlaha kotsi haholo, re tla reng? Re tlilo itshola, ha ke re metswalle ya ka? Jwale ho baleha taba ya hore re tle re itshole, re be re itshole le ho Ntate Modimo, re lokela ho nka kgato ya ho thusa motho enwa hang ha re bona kotsi ho yena, kapa re hlokomela hore o hloka thuso e potlakileng. Mme sena e keke ya eba phoso ho Ntate Modimo, ha ke re metswalle ya ka? Eya, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona metswalle ya ka. Mme hee baratuwa ba ka, ke kopa hore re tle re kwale ditaba tsa letsatsi la kajeno, re di felehetse ka thapelo, mme ke se ke phuthile matsoho a ka, mme re tlo rapela. Ntate Modimo, re a leboha re le bana Jehova, ha re sa tswa fumana thuto ho tswa lentsweng la hao. Ntate, re kopa o e hlohonolofatse, mme Jehova re tle re etse ka yona re le bana, re tle re be le dipelo tse nang le lerato le mohau, hobane Jehova o itse re rate ba habo rona jwalo ka ha re ithata. Ntate, re a leboha, re tlohela tsohle taolong ya hao ho fihlela nako e tlang, ha o ntse o re bolokile hape Jehova, ka Kreste Morena. Amen. He metswalle ya ka, rakgadi o a leboha ha re se re fumane ditaba tse monate tsa kajeno, mme re lo etsa ka tsona ho fihlella nako e tlang le be le letsatsi le hlohonolofetseng. Rakgadi o a le rata.